Nakweza Kwacha koma chifanyona na Adzidzimuka ne maesa Msonkhano wa ndala kuti Kwacha ine nakweza Nthalire mafumu mose munigokere niwoyenge mchichero kumba walionse wapulike Nthalire na chalo chonse even wena amene ali maiko akunja koma na Malawinso chifukwa mdziko muno tili ndi anthu ena omwe ali ndi vuto lomaganiza kuti dziko la Malawi limayambira ndi kuthera kumudzi kwawo kapena mboma lawo kapena chigawo chawo. Ndipo anthu amenewa zoyankhula nzochitika zawo zimaonekeratu kuti kuli malo ena omwe iwo samawerengera kuti ali Malawi muno komanso kuonekeratu kuti anthu ena tonsefe samatiwerengera kuti ndife Amalawi. Ndipo zimamvetsa chisoni kumuona munthu wamkulu komanso ophunzira kumayankhula za Malawi ena ngati samawerengera ngati kuti ndizika za dziko lino. Ndiye ndikuona kuti ngakhale kunonso timanyozana rokha kuti uyu aine kuti wakunthalire already ndiye kuti wamtsitsa sadafanane ndi anzake sizoona. Okondedwa, kwakhala maboma ni mapresidenti kumalawi kuno koma osakhudzidwa. Amalawi akuno kunthalire akhala opanda chipatala cholongosoka zaka zonsezi. Ndiye funso nkumati kodi mmene munali mboma munkaona kuti kunthalire kuno siku Malawi? Kodi mmene munali pa mpando wa upresidenti munkaona ngati anthu akunthalire kuno kusi aku Malawi? Kodi nthawi yomwe unduna wa zaumoyo unkayendetsedwa ndi nduna zanu simunkadziwa kuti kuno kunthalire amafunika chipatala anthu akadwala kapena kuti azimayi akunthalire amafunika aonane ndokotala akamayembekezera komanso mwana akadwala? Kodi olo kunthalire kuno zodzafikako nthawi yomwe mudali mboma kuti mdzaone nokha msewu umene ulili simunapange chifukwa chani? Munkayesa kuti misewu yofunikira kuyiona inali ya kuchigawo chanu chokha kaya mwinatu. Ndayendapo tine msewu umenewu uchoka kurumpi kukwera utsika udzadutsa yapa kuona kuti kuno kuli vuto lalikulu ndipo distance ndi yayikulu kwambiri. Koma Kamuzu amene adatsekulira msewu umenewu 1972 mpaka na ngakhale sunali watala amayesetsa kuukonza mpaka wanthu amachoka kurumpi ukwera basi anakonde umapita kuchitivi. Unakonde mkuzambia kwema imadutsa pena pake ngasi mmene mapo alili nkubwereranso ku Malawi. Ndiye ndi msewu wofunika chifukwa kunonso kuno tukuli miyala ya migodi yofunikira zedi koma nkhani imeneyo nikambe pena pake panopa ndibakuthokozani no pa Press Trust chifukwa ife takumemani kuti mugwire ntchito
mogwirizana nafe yokuziriza chipatala chimenechi kuchoka pa health center kufika pa full community hospital. Simunanyinyirike kapena kuonetsa mtima woti kuchitipa nkosafunika. Ndikuthokozeni kuti mwagwira ntchito ndi boma langa mwa msanga kuti chipatala chimenechi lero chikhale chitatha, ndipo tiwapatse anthu akuno ku Nthalire kuti azigwiritsa ntchito. Mmene mwateremu ndiye kuti anthu odwala matenda a TB tiyambano kuwathandizanso konkuno. Mmene mwateremu ndiye kuti ntchito yopereka ndi kuyesa magazi iyambanso kutheka konkuno. Mmene mwateremu ndiye kuti ntchito yopanga operation ya C-section kwa amayi oyembekezera yothekaso konkuno. Zonsezi ziyambano kutheka chifukwa inu anthu aku Nthalire, inunso ndinu Amalawi, ndipo kuno ku Nthalire nako nku Malawi. Ndiye ndikuthokoza nonse anthu akuchitipa chifukwa mzisankho zapitazo mudandikhulupirira pondipatsa voti yanu kuti ndikhale president wanu. Chipatala chimenechi chidali chosatsekulidwa, koma ndikudziwa kuti zitukuko zomwe zidali zosowa kuno nzambiri, tere kuti kuthelere kukhale health center, kuja Mahowe kukhale health center, zachitika nthawi imeneyi chifukwa choti mdandidalira nkutsogolerera. Komanso ndikudziwa kuti zitukuko zomwe zidakali zosowa kuno nzambiri, chachikulu ni msewu umene wanenedwa. Angakhalenso msewu timadulira yapa kuti tipite kukalonga mwa msanga. Ndiye misewu imeneyi ngakhale kulumpiko wayambika chifukwa cha mapiri ndi woti ukhoza utengati nthawi, chifukwa cha mfumu amanena kuti mwina ndi mwina kuti kuziyendekabe kuno tikonzereni kuti anthu aziyenda momasuka. Deputy Minister of Transport mwayimva nkhani imene ija, tithandize anthu kuno kuti asakhalire tukakasi. Ndiye popeza zosowa nzambiri chifukwa chake mzaka 5 zapitazi ndakhala ndi kutumiza chithandizo cha mtukula pa khomo, chithandizo cha mpamba wa NIF, chithandizo cha fetereza wa AIP, komanso kukweza anthu mboma amene amagwira ntchito mboma ndi kuchepetsa misonkho kuti munyengo zowawa zomwe takhala tikudutsamo mukhaleko nkenakake mukhale mpogwira pamene tikumanga maziko oti atibweretsere zabwino mtsogolomo. Komanso pali chithandizo china chambiri chomwe chili mnjira, chifukwa chake nadzipereka kuti mukavotanso mwezi wa Mawawa nipitirize ntchito yopiritsa chitukuko chanu patsogolo. Ndiye abusa amafulidwa, abusa onse muli uko kunoku kumachokeradi anthu kapena ni kwawo kwa anthu amene atumikira dziko lathu nthawi yayitali, chifukwa olemekezeka awerani ndiyetu anayimapo pa malemu mnyenyembe amene adatumikira kuyambira kalekale ngati Minister of Education kanthawi kena ife tili ku sukulu.
ndi akuti ntuni anthu aja kwawo konkuno koma zimankhala ngati basi adadzantayidwa kuno koma munthu adafera mkati mogwira ntchito. Ndiye mnadzapolokeza mawu agogo Nthalire kuti kuno 120 kilometers upita ku Chitipa, 120 kilometers upita ku Rumpi, koma tukwina atu maboma atu amayenda timakilomita 3 afika mboma lina. Ndiye nkhani zambirimbiri wakuti niyankhilepo mpano ngakhale zina zokweza mafumu niyankhilepo mpano yayi kati ine ndimatsata malamulo koma mawu onamva. Chifukwa nikhoza kuwuzani choona Malawi, chifukwa ngakhale ine ntalowa president ndine amene ndachita gazeti maboma ena aja kuti akhale ovomerezeka ndi malamulo a dziko, ngakhale adayamba kuchita function popanda gazetting mboma. Koma tisalowe nkhani imeneyo kwenikweni poti ino ni corporate function. Ndere ine nakweza kwaja koma chifukwa choti Adzidzimuka ndimayesa msonkhano wa ndala kuti kwaja ine nakweza nakweza ndithu koma ndi mawu amenewa ndikulengeza kutsekulidwa kwa Nthalire Community Hospital. Ambuye akudalitseni nonse chiuta mtumikeni monse yewo chomene yewo.